Bekkunore juju aro patturu turu, bortoman mui Bodh Gaya bera ecchong. Te jara jara somoyo dukke aro tenga dukke Bodh Gayat no lungondi, mui tomare ecche video bo through di Bodh Gaya an degem aro tomare loi berim. Ecche Bodh Gayat hi hi sebar iye age, siyani bekkani mui tomare degebar chesta gorim. Senotte hojoli gurim ei video bo tumi puro guri seba, aro sei no parleyo hamakkai mane share guriba. Karon jara ei jagat no lungondi, tara mane ei video bo through di Bodh Gaya ganot ecchon para, dekkon para obo. Patturu turu. Ami jekke bidire jeye, bidire jeyene mui dekkongoi Somrat Ashoka somoyot baneye, mane dol mane ekkan heyong, jiyot nahi hajar hajar mane puron puron mane Buddho murti baneye agon. Te se loge loge se murti ba heyonganot sero palla guri mane manuchchune bere bere songkromon goron, mane tin pak heye at jur guri bondona goron. Te ei jagaganot olode je Bhogoban Buddho je Bodhi briksho, bod gaccho degor, je bod gaccho tole bujinei Bhogoban Buddho mane gyan lab gocche. Te se jagaganore manje mane lakh lakh tenga horoj gurinei dejottun bidejottun ene iyot mane bondona goronde. Te siyottun bej mane je dol jagan, dol iyegan, tumi bidire gele degiba hoide ekko dol mane Buddho murti, jiber puro puripunno huli hula sele 32 gunor mane lokson se murtibot dega jai. Te bir barot mane bere borai sene sana porediyo sero palla mui jekke bereyong sekke dekkong ekkur mane lama, mane lama aide tara je Mahayani, tara mane sero palla bujinei o a, o a guri mane siyot tara montro uchcharon guri guri dhyan sadhana mane pujo pat gocchon, mane nanan babotte nanan judo iyettun ecchon, bekkun mane bhante soromono dress urinei ecchon, tarar mane siyan Mahayani pujo gorle bele tara siyani uri pan pini pan. Te se loge loge mui se huri haje jekke mui bereyong mane indi undi bere bere do bekkani seyong. Te siyani sana poredi aro se huri ekko agede Muchalinda Lake, je jaganottun nahi Bhogoban Buddhor jekke gyan lab gorer je jore boer icche. Siyottun nigilinei ekko je sap Nagvanshi Muchalinda, tumi photobo murtibo se pariba. Ei sibe Bhogoban Buddhore mane se jorottun bajeye, andi tupanottun bajeye, se tar lake-ko enuju age, siyot mane pani borti guri ejo age. Te ei goda heyangan do mane tol habot age. Te karon madiyani batte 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 hi oye, madiyani batte batte iyan mane tole puri jeyegoi. Tol habot guri age je sade hub gom lage berade berade puro somoi hokke je mane hor pa no jai, nije hudu agoj patta nei. Ekke mane iyot ele monan hanede mane monan puro tep baji thai. Ei iyan olode mane Bodh Gayat Mahabodhi begor mane main je temple anor bidire. Begottun bej main heyongan sana poredi, je jagaganot Bhogoban Buddho gyan lab gocche, se jagagan se pore porai ami arekkan mane dol jagat jeye, siyottun mane walking distance mane 1 kilometer ba adha kilometer obo, jiyottun 10 tenga 20 tenga loi lumai oi. Se jagat ami je 80 foot Bhogoban Buddhor ikko bor, 80 foot na 50 foot bor murti, e siyan seyegoi tumi enuju sei pariba, hona baneye, hokke baneyon, iyot porak porak guri lega age. Te ei je murtibo semba je boide guri dangor murti, aro ei sero palla Bhogoban Buddhor je main main sijjo elak, tara sijjo unor mane murtiyo bana jiye. For example, Anando, Modgolayan, Sariputta, Mahakashyap, tara mane murtigun bana oye enuju. Tumi dole dalen sero palla bere bere mane gul gora guri sei pariba. Te aro siyanot ikko agede mane bor mane sabego dokke guri jenuju mane sibe ekka sabego dokke, siyot manje angor batti mombatti jalan mane tenga poje siyot dan goron. Te aro onyo onyo je Buddhist elemalen enuju mane dhup hani pada enuju bani didai jandoi sade hub mane gom lage. Te iyan se pore porai ami onyo jagat jiyegoi. Tar poredi ami arekkan jagat jeyegoi mane Tara Devi mondir hon iyan. Iyan olode Mahayani uni hub dol tarar mane je architecture je style ani age. Mane hub dole dale banan, poran mane baji thai oi. Tumi sei pariba enuju hub dole dalen baneyon. Se bidire sele balen mane dangor ekko je Buddho murti degi pare. Tara mane ei dol dol ei jinissani degile mane monanot hub mane gom lagegoi. Te iyan ami seyong, selong, te iyan se pore porai ami arekkan judo iyet jeyegoi. Te jiyot ami jeyegoi, Siyano olode mane iyano Mahayani hiyong. Je jagat mane tara mane ami do amare ami je Tribada Buddhist hoi tara Mahayani hon. Siyot ami jiyo siyot mane ikko Karmapa mane hiyong honde aide. Siyot dangor Buddho murti age, Buddho murti mujungot dhyan sadhana guribar jaga age. Manuj ejon olo guri ei ai dhyan sadhana mane siyot guri gurai monanot mane santi chitto siyottun pei pai jandoi. Tumi tara hinguri banan art-ani, scripture, siyani tumi architecture style siyani dole dalen sei pariba. Sate mane hub gom lage oi, poranan mane baji thai. Aro tar poredi ami gelonge mane China hiyongot. Iyan mane bidire ham soler. Sonotten mane getto bon, mane barettun ami seyei, barettun mane se sai aro onyo iyet ami jebatte. Karon bidire ham soler hette jebatte bada don. Siyan sana poredi ami arakkan je Mahayani sombondit hiyongot ecche, je Karmapa tara ikko nuo sect mane Buddho dhormottun judo guri hotta mane oijon de ai. Buddho dhormoan do bag nei, hintu manuchun mane bag oyon. For example, mane Parbotto Bono, tara mane Mahayani ani do mane ser bag oijon doi. Te tara phe phe guri hi bajadon, aro je jong tong guri je mong bajadon, siyani ami hakkon mane sei pelong. Sate hub gom lage, te belle somoy ole tara enguri bajan, phe phe guri bajebak. Oi pare tara senguri mane montro ba tara sutrogun hon, tara senguri mane pujo pat goron. Tara olode Mahayani style Karmapa gunor. Te ei hiyongan sana poredi ami arekkan mane onyo hiyong sebongoi, jiyeno mane ittumet dol guri hon. Igun do mane sigon sagan mane Buddho murti, jagai jagai mane bejon hiyongo baredi ba hiyongo hajat jagai jagai dega jai. Dol peyong, gom peyong hette mui ei video gocchong. Te se Mahayani hiyongan sana poredi ami arekkan jagat ecche, jinuju dol bod gajo age, iyan olode mane Japanese hiyong. Japanese-unoro mane iyot dol guri hiyong baneyondi, boundary bo dangor age, aste aste mane tarayo develop gotton. Mane mobile loi sedok dole dale no eje, karon iPhone noi, clear nei. Hintu di sogedi sele mane hub gom lage. Tara mane enuju dineredi ikko dip enuju jale thon. Te aro siyot je manje agorbatti, mombatti jalebar lette siyot ekkan jaga thoi don. Te se jagagan mane bacche sele dong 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 guri mane awaj eje. Tumi iyot dole dalen sei pariba. Mane hinguri joler, hinguri mane rageyon. Sade gom lage, mane tar poredi ami ei hiyonganor sero palla mane boundary bot ekkana berei siyei, berade gom lagegoi, dole dalen bereye. Se Japanese hiyongan sana poredi amir mane Bhutanor hiyongan siyegoi. Bhutano hiyongano mane dol age, iyot mane bor mane boundary, main mane hiyongottun bej duron noi. Sero palla mane tara hostel dokke, room dokke, hotel dokke agon. Siyot onyo onyo jagattun ele thei parondi. Sei pariba, iyodo mane dol dol Buddho murti, aro tarar je Mahayani style-or enuju tumi sei paror mane baneyon dol dol aro design. Tumi Bhutanor rajabo photobo yo dekko bul. Te ikkunu iyan je sero palla mui tomare loi berei degem. Mane sero palla mane tin hittendi, mane Buddho dokken ba rekkojo dokken begatte daat nigille sok joli guri manuj mane baneyon murti. Tara siyan banana iyegan olode mane ikko manjor mono bidireyo sidikken hujukkara mane ikko iye peret jokko honokkan mane mon harap iye thai, ei siyanor mane tara degebar chesta gocchonde. Main temple-lo sana poredi, te hure haje je hiyong elo, siyaniyo selong, te ami aro gelong mane Sujata Stupa indi. Te Sujata Stupa bo sajade mane Niranjana je soragan agedi bor sora edo elode. Se soragan do ikko mane soge jeyegoi bana horoli sor. Te sindi guri ami siyegudi Sujata Stupa bot. Te ibe olode mane Sujata Stupa. Tumi do hobor po bul Changma somajot mane khir ba payettan hidikken dam aro important. Mane hono dharmik programot ami payet sara, khir sara, se programan amar honodin mane success no oi, bana hore. Ta iyan olode Sujata Stupa, jiyot mane oi pare Sujatare jaleyon, se ugure mane ekkan dangor ekko stupa agedi baneyon, halik banginei hojade hojade bana bor ita hur ikko enuju age. Ta tumi do hobor po bul je Sujata je Bhogoban Buddhore gyan lab guribar agedi je Chaitra Purnima dinot parapang, mane Besak Purnima bo ek purnima agedi Sujata mane Bhogoban Buddho jekke te Siddhartho elo, e se somoyot tare mane khir dan gocche. Se somoyot judi Siddhartho Sujatattun mane khir hei no pedo, hamakkai mane siyot te Buddhotto lab guri no arlun, mane poranan sej oi gelun. Karon sekke mane aro undo saman elo, mane ekka ekka mane nijo jatte ai mane siyot somoyot hei no pedo, halik mane Buddhore amiyo no degilungun, mane nayo sunilungun, uye guri sekke sej oi gelun. Te ei se Sujatare mane kritoggota mane janebatte enuju ta nange stupa ekko banei toyon. Te ibe do just stupa, ita hur. Te mane ta nange. Te ami ei ita hurbo sana poredi ei jagaganot jebong, je jagaganot nahi Sujata Bhogoban Buddhore mane khir dan gocche ikko pagocche gajo tole. Ajole Changmagune pagocche gaj hole doran, no dorana dorkar. Pagocche gaj olode ikko pobitro gaj, je gajor tole Sujata mane Siddharthore khir dan gocche. Siyot mane doromoro onei rot bol bori parinei, tar poredi tena Bhogoban Buddho oi. Iyan olode se jagagan, mane je jagat Sujata Siddharthore khir dan gocche, mane sora parottun mane ekkana durot. Edikken mui sunyong, jekke Siddhartho mane undi monottun mane adi adi, adi adi ecche, jekke te mane monanot banne ecchettun duri mui uboj no tem, jidukko mane bhat lage heyegan doromor guribatte mui sidukko hem guri te ekkan sankalp lolai jekke ecche ete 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 enuju mane bol purinei iye behojo dokke oye ekkan jagat. Te ei jagat mane Sujata tar je jekke boyej 11-12 bojor elo, se somoyot te jekke mane je bon debota hon, mane guru sopudele ami ejo duttan sorat daliyo ba jarot mane daliyo patte duttan. E sikken guri Sujata bappo olode guala, mane dud biji dagai, ekkur mane bej guru iye paledak. Te sobodinei siyan mane tamma bon debota bore diballotte hoye, te jekke nahi mane dibatte jar, e sekkene mane jogacche siyot Siddharthore dikke goi, e Siddharthore mane te dan gocche. Te ei jagagan iyan siyan oi noi mane hoi no arim, karon iyan mane nuo nuo baneye jaga, se jagat bana hoyekko puron puron sil agon ba murti mane siyot dega jai. Te iyan ek dagi manonu se jagagan oi guri, ek dagi no manonu. Mane karon enuju hissu itihasik sindu pa no jai, mane puron paran je sil huttun anine mane toyon di sigon san murti agon. Te oi noi siyan do hobor no pem, hintu Sujata Siddharthore mane khir dan gocche de siyan do hamakkai sotto ghotona jagai jagai lega age. Te bek jagani se porana poredi jekke mane ekka ekka andar andar olli, te ami siyot jiyede huban sa, mane aro Niranjana soragan, je soraganot mane Bhogoban Buddho ek somoy gadi do, atteng do do mane fresh do pani hedo. Se soran par oi jeinei jei ami arekkan jagat jeye, jibere nahi Sleeping Buddha hon. Siyot mane bor ekko Buddho murti mane tin tala building-ot baneyon. Tumi ittun mane jade siyot mane Bodh Gaya hiyongano dega jai. Mane chuk chuk guri ta sokko dega jai. Te ami ittun jeyede Sleeping Buddha iyegan sa, jiyot mane ret ole bej manuj ejon sade mane gom lage. Karon siyen begolatte tebbo noi, senotte begolatte jeye. Tumi enuju sei paror, Bhogoban Buddho murtibo mane gum jatte dokke guri baneyon. Te aro se loge loge je tar thengot je hoyekkani balokkani je marga age, siyeno tumi enuju sei pariba. Sade mane degode hub gom lager. Aja gorong tumi bekkune mane jara jara suggestion seyo, mane tomar gom lakke bul. Te mor je ei Buddhist je yatra bo age, mane berana, dhormo jaga, tirtho jagani berana, ibe enuju thum no obo. Ei video bo poredi aro mane video ebak, jara jara no lungondoi se no pan, tomare mui degebar chesta gorim. Senotte next video bo tumi hamakkai bacche theyo, ele hamakkai seyo, bekkunore patturu turu, bek mane pranigun dugottun mukti odok, bekkune mane sugi odok. Sadhu, sadhu.